Ni fu erioed amser pwysicach i gynnal cyfrifiad. Cynhelig bob cyfrifiad mewn cyfnod unigryw mewn gwirionedd. Roedd cynnal y cyfrifiad ar adeg môr dyngedfennol yn bwysig iawn i helpu cenedlaethau'r dyfodol i ddeall y pandemig a sut mae wedi ein newid ni. Yr hyn a wnaethom ar gyfer cyfrifiad 2021 oedd gofyn 2 gwestiwn i ni yn hunain. A allwn gael ystadegau da ac allwn wneud hynny'n ddiogel, a allwn gadw cyhoedd a'n staff maes yn ddiogel. Yr ateb i'r cwestiynau hynny oedd gallwn. Cyfrifiad 2021 oedd y cyfrifiad digidol gyntaf. Roddwyd mesurau ychwanegol ar waith i sicrhau y byddai'r canlyniadau yn gadarn. Oedd tua 89% o'r ymatebion ar-lein ac oedd yn golygu bod modd casglu data o ansawdd uchel iawn. Mae casglu data cyfrifiad yn bwysig iawn. Mae'n cael ei ddefnyddio ar gyfer cymaint o wahanol bethau gan gynifer o wahanol bobl. Mae'r data yn cael ei ddefnyddio i benderfynu dyrannu cyllid i ddyranu adnoddau ledled llywodraeth leol a chanolog. Mae'n rhoi llinell sylfaen i ni allu monitro newid wrth symud ymlaen a deall effeithiau'r pethau hynny'n iawn, a gweld sut mae cymdeithas yn newid. Bydd yn rhoi cipolwg gwych i ni, ac rydym yn hyderus y bydd yn rhoi gwybodaeth dda iawn.